Sabse puila Isor ke dhanyabad di ase, iman khushi aro nutun din enika log kuribole para karne. Biswas ase apni khan sob manu bi khushi para thaki ase koi kena. Ki hoishe koile ketia ami khan mon dukh hoi, eku labh nai, ami khan laga gao bia kura lagai ase. Nohoile ami khan nijor para nijor laga jibon bia kura lagai ase. Etu karne mon dukh kuri na thakibi, bhal ke thakibi, khushi para thakibi. Ki hoishe koile Isor laga morom ami khan logote ase, hodai khushi para thakibi de koi kena etu age koi di ase. Isor laga naam uncha kuri ase, Isor ke thanks di ase. Aji bi ami khan mili kena Isor laga wachan olop sabo. Bishi din ami khan ekdam gap gap kuri kena ajikali toh enika log kuri ase. Koa nisna eman busy hoi ja nimite. Hoile bi enika chehra chehra log kuribo na parile bi pratna te toh ami khan ekjon ekjon karne atma te toh hodai log kuri ase koina biswas ase, kintu mane Isor ekjon ekjon nimite pratna kura etu hi sobse dangor ase koi kena aji ami khan mili kena sabole thakia toh Proverbs chapter 8 verse 4 tate para ami sabole mon jai, ami kobole mon jai. Last, agi laga video te bi ami koishe na, ajikali bishi manu mon dukh na mon dukh, puisa laga problems, even moi para lui kena moi laga experience hisab para bi ami apuni khan ke share kuri thaki ase. Ki hoishe koile school te hoishe koile bi bacha khan ke purana laga fees khan clear kuri dibole ase, nutun admission pungji ase, Christmas New Year pungji ase na, nutun saal pungji ase, etu nimite ami khan bacha khan nimite dressing nimite tension, aro mangso bhat kinibole nimite tension, decoration bi kuribole mon jai ghor khan ke, enika kurina tension thakibo, hoile bi tension na kuribi. Apuni ke etu sob ase koile bi Isor ke thanks dibi, nathaka manu khan ke bhag kuribi, dukhiya manu khan ke share kuribi, aro eku nai koile bi mon dukh na kuribi, Isor ami khan logote ase, jiwan hi sobse dangor ase. Etu nisna aji bi de Proverbs chapter 8 verse 4 tate para aro moi major major para etu following puri jai, following para sai kena major major para uthai kena ami kobole mon jai. Yate koi kena ase, manu khan apuni khan ke ami morom para koi ase, prithibi laga sob manu khan ke ami mati ase na. Apuni khan itya bi bacha ase, dangor hobole koshish kuribi. Apuni khan ukra ase, dimag chulabole koshish kuribi. 6 te ami laga bishi bhal kotha khan ke hunibi, ami ki koi ase etu khan ke sob thik ase, ami ki koi ase sob hosa ase, ami misa ke ami ghin lage koi laga. Yate bi Proverbs chapter 8 verse 4 to 7 moi enika purishe, tate ami khan para dikhibole pa ase na, prithibi manu khan ke Isor para mati ase na, tai para ami khan ke harai dibole mon nohoa nimite morom lagi kena ami khan ke mati ase koa la yate ami khan para dikhibole pa ase na. Apuni khan itya bi bishi chutu ase, etu karne dangor hobole koshish kuribi, dimag chulabole koshish kuribi koa laga yate ami khan para dikhibole pa ase. Yate ki kobole mon ase koile ami laga example para bi enika kobole mon jai. Koa nisna sal te tu ami kiman dangor umor hoi jaishe, itya tu na ama ekta hoi jaishe, dangor hoi jaishe, bishi sal hoi jaishe, umor hoi jaishe hoile bi ami laga dimag tu itya bi iman chutu bukhi kena buhi ase na. Atma te tu itya bi iman chutu kurina buhi ase. Etu karne ami khan ke dikwa tu chutu ase, apuni khan dangor hobole koshish kuribi, dimag chulabole koshish kuribi koa la yate ami khan para dikhibole pai ase. Yate ki kobole mon ase koile, chutu mutu dukh aishe koile bi ami khan etu bukhibo napari kena mon bishi mon dukh kuri loi, bishi mon chutu kuri loi na. Alop puisa laga dukh hoishe koile bi ekdam mon dukh kuri loi ami khan para. Hoile bi etu kile ase, ami khan laga dimag chutu hua nimite ase de. Ami khan atma te komjor hua nimite ase de. Etu karne Isor para koi ase, tai laga kotha hunibi, tai para matia laga hunibi, dimag chutu kuri kena nabuhibi, atma komjor kuri kena nabuhibi, dangor hobole koshish kuribi, dimag chulabole koshish kuribi koa laga yate ami khan para dikhibole pa ase. Aji kunuba manu yate nijor laga dimag chutu bukhi kena mon dukh kuri thaki kena buhi ase naki? Isor koi ase de, apuni chutu ase, etu karne ase. Dimag chulabi koi ase. Isor matia laga hunibi koi ase. Isor laga kotha ki ase etu hunibi koa koi ase. Etu karne ami khan laga dukh etu tu ami khan laga dimag chutu hua nimite dukh hua laga ase. Etu dukh chari dibi aru tai para ki koi ase etu hunibi. Ki kuri dibole mon jai ase ami khan ke Jehovah para etu hunibo de. Na, chandi para bi kotha, chandi para bi ami laga kotha khan hi bisaribi. Suna para bi dimag hi bisaribi koi ase ho. Praise the Lord. Na, Ami khan tu na, eni moi bi, moi nijor pra example he bishi kobole mon jai, ki hoishe koile, ami nijor etu Bible chapter verse pura time te bishi ashirwad paishe aro moi ke he koa ase niki, enika moi yate pra dangor lesson learn kuribo paria laga etu he share kuri ase na. Etu karne kunuba manu ami nisna thaki ase koile, etu hunia time te ami khan ekelog te ashirwad pai dibole mon ase na. Ami khan pra na, moi TV te he dikhi de, suna chandi na, real te bi moi dikhi sa nai. Lakh lakh pra laga, crore crore laga bi thaki niki na, suna chandi laga. Ekbar bhabi saishe koile tu, etu kinibo para laga tu sapna kotha. Na, sapna te bi etu kinibo napara laga. Kinika kuri kena etu suna chandi ami khan pra kinibo paribo na, lobo paribo na? Manu tu kinika kuri kena etu suna chandi loi na koi kena asurit lagi kena sai de na, asurit lagi kena bhabi de. Hoile bi yate Proverbs chapter te ki koi ase? 8 verse 10 te puri ase de, moi 10 te ase de na. Tate koi ase ho, suna chandi pra bi ami laga kotha khan he bisaribi. Suna chandi pra bi dimag he bisaribi koi ase ho. Hallelujah. Etu tu hoishe koile, iman etu jivan kitab te, etu ami khan laga Isor laga kotha, suna chandi pra bi etu he bisaribi koi ase. Etu Isor kotha he bisaribi koi ase. Dimag bisaribi koi ase yate na. Etu karne ami khan mon chutu kuri kena thaki ase niki aji? Ami lote dhun dolot nai, ami lote hodai koi de moi biya napabi, matlab, kiman bar bi etu koi ho, enika bhabona nakuribi na. Hoile bi hodai koi, ami lote dhun dolot nai, ami lote mati bari nai, gari engine nai na, ami kile dhun nohoi ho, enika bhabona nakuribi. Yate ase ho, ami khan dhun hobole laga. Ami khan ki suna chandi pra bi bhal wala yate ase koishe ho. Etu karne ami khan ki kobole mon ase koile, Isor laga wachan etu he follow kurishe koile, Isor laga hukum etu he manishe koile, suna chandi pra bi dangor ami khan ke Isor pra dibole tayar ase de na. Aru yate 8 verse 10 tate koina ase, dimag pabole nimite poila apuni Jehovah ke saman kuribo lagibo. Apuni Jehovah ke saman kurishe koile, apuni kote, apuni logote bujibole laga takat ase. Dimag apuni khan ke jibon dibo aro bishi lamba umor dibo na, enia koa bi yate ami khan pra dikhibole pa ase. Etu nisna he ami khan dimag pabole ki kuribo lage? Isor laga hukum manibo lage. Ami khan dhun hobole ki kuribo lage? Isor ke saman kuribo lage. Ami khan umor lamba na, jibon lamba, long life thakibole ki kuribo lage? Isor laga hukum manibo lage. Dimag chulabo lage. Etu yate ami khan bhal pra dikhibole pa ase na. Etu nisna he ami khan pra Isor laga hukum manishe koile, Isor laga kotha manishe koile, etu Bible tu puri thakishe koile, yate ki koi ase etu he manishe koile, apuni ke, ami khan ke dam dam la saman bi ami khan ke dibo, dhun manu bi ami khan ke hobole dibo, aru ami khan ke long life bi dibo, enika koa yate ami khan pra dikhibole pa ase. Etu karne, oh, ahibi sati bhai khan, government job thaka khan, tankha pa manu khan ekla pra dhun, dam laga saman lobo pare, enika nohoi de. Tankha bishi pa manu pra he bhal jinis khabo pare nohoi de, khushi pai nohoi de. Hoile bi, eko service na thakile bi, kun khan pra Isor ke serve kure na, Isor laga hukum mane na, tai tu dhun bi hobo, jibon lamba bi thakibo, dam dam la saman bi Isor pra dibo koi ase. Amen. Etu karne ami khan Isor hukum hi manibo, Isor laga kotha hi manibo, narukhi kena Bible puri thakibi de koi kena etu koi di ase. Hunia manu opor te Isor pra ashirwad kuribo. Amen.